Йӕ ном мыггагмӕ цӕринаг, афтӕ зӕгъӕн ис адӕмон поэт Хъодзаты Ӕхсарӕй. Ацы бонты Ирыстоны мысынц ирон ӕвзагӕн удуӕлдайӕ чи балӕггад кодта, йӕ цӕргӕйӕ йӕ аив рӕнхъытӕй адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг чи ссардта, уыцы поэты. Афӕдз рацыд Хъодзаты Ӕхсар йӕ цардӕй куы ахицӕн, уӕдӕй. Йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл афӕлгӕст ме мкусджыты ӕрмӕджы. Ей, ныхӕсты ныфс, мӕнӕй цӕй дардтӕ, Ей, цӕй тыхджын дӕ зӕрдӕйы рад, О, нӕ зӕхх, цӕрынӕн мӕ ныййардтай Ӕмӕ мын дӕ урс ӕхсырӕй ратт. Ӕргомдзырд, рӕстзӕрдӕ ӕмӕ ӕцӕг патриот, ахӕмӕй баззад адӕмон поэт Хъодзаты Ӕхсар йӕ хӕлӕртты зӕрдӕты. Уӕвгӕ, адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй ӕххӕст кӕй уыд, уый куыд хуыздӕр ӕвдисы йе сфӕлдыстадон бынты фыццаг ӕвдисӕн чиныг Ӕхсар, зӕгъгӕ-йы. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ размӕ ахсджиаг нысӕнттӕ кӕй ӕвӕрдта ӕмӕ йӕ фӕндтӕ цардмӕ рауадзыныл кӕй архайдта. Размӕ кодта ӕрыгон поэтты. Уыдон ын йӕ бирӕ хӕрзтӕ ныр дӕр ма нӕ рох кӕнынц. Уый цы уидӕгтӕм нывналы, уый цы дзырды байбынтӕм нывналы, уыдоны цӕг сты ӕнӕбайсысгӕ. Ӕмӕ йе мсис хӕлӕрттау уый дӕр кӕддӕриддӕр аудыдта сфӕлдыстадон фӕлтӕрыл ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадон аудындзинад чи банкъардта, уыдонӕй мӕхӕдӕг дӕр дӕн. Ӕхсар цы рӕсугъд фӕд ныууагъта, уымӕн аргъ скӕнын зын у. Йе сфӕлдыстады бӕрӕг дары чиныг Хорзӕй баззай, Ир. Уым ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ афтӕмӕй сӕнусон кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъайтарты. Уӕдӕ чиныг Ирон поэзийы антологийы та сӕмбырд кодта, ирон поэзийӕн цӕстуарзонӕй чи лӕггад кодта, уыдоны хуыздӕр уацмыстӕ. Мыхуыр сӕ кодта журнал Мах дуджы дӕр. Ӕхсар ма уацмыстӕ фыста сывӕллӕттӕн дӕр. Уӕвгӕ йӕхи куыд тӕлмацгӕнӕг, афтӕ дӕр раргом кодта. Йӕ арф мидисджын уацмыстӕ та йын канд кавказаг ӕвзӕгтӕм нӕ тӕлмац кодтой, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕм дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн сты, йемӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм бирӕ азты дӕргъы рауагъдадӕн чи фӕлӕггад кодта, уыдон. Курдиады еунӕгӕй не рцӕуй, ӕцӕгӕйдӕр рӕсугъдӕй. Адӕймаг зундгин ку уа, уӕд ин алли куст дӕр ӕнцондӕрӕй ӕнтӕсуй. Ӕма Ӕхсар ба зундгин лӕг адтӕй. Удта айдагъ е йӕхе поэзи, йӕхе литератури йӕхе кой нӕ кодта йӕхе туххӕй, фал ӕхсӕнадӕн дӕр хъӕбӕр хуарз гъуддӕгтӕ аразта. Иннӕ иннӕ литераторти дӕр ка феронх ӕй, ка нӕбал ӕй, уони кустӕ дӕр бундорон кодта. Ӕрмӕст ӕ киунугӕ хорзӕй баззай Ир, зӕгъгӕ, е цӕййаргъ ӕй. Хъодзаты Ӕхсар уыд литературон, аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал Мах дуг-ы сӕйраг редактор. Ирон ӕвзагӕн стыр аргъ кӕнгӕй ирон литературӕйы райрӕзтмӕ егъау ӕвӕрӕн хаста, сагъӕс кодта йӕ мадӕлон ӕвзаджы фидӕныл. Йӕ уацмыстӕ ахсджиаг бынат ахсынц ахуырадон программӕйы дӕр. Зӕрдӕ куыннӕ мӕгуыр кӕна, кӕд ӕмӕ 90% райдиан кълӕсты ирон ирон сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон иронау нӕ зонынц. Уӕдӕ ӕрӕджы та Дзӕуджыхъӕуы адӕмон поэтӕн байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Сӕвӕрдтой йӕ Коцойы-фырты номыл уынджы бирӕ азты цы хӕдзары фӕцард, уый къулыл. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕддӕр йӕ удуӕлдай ӕмӕ цӕстуарзон куыстӕй адӕмы зӕрдӕтӕ цы поэт балхӕдта, уымӕн ныр дыууын фыццӕгӕм ӕнусы йӕ ном мыггагмӕ кӕй у цӕринаг. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаглойты Артур, Ирыстон хабӕрттӕ.